Salum, Oras, Parhalado HKBP Bandung, Pasatot Twita Salutna, selamat hari Minggu. Andorak sota mulai parminggota, tapasada marwata, martang yang nahohom maita. Amin. Huria nahi naholongan di tuata, di goari Domingo sadarion, ima minggu Pentakosta perjulu. Ia minggu Pentakosta, ima minggu perningotan di hasasaur ni tondi perbadia. Dung manaik Tuhan Yesus tu banua ginjang. Ditongos do tondi perbadia tu tonga-tonga ni huria, asa adong namandongani marguguihon dot mangapuli rohani akan aporsea sa tu sadari ope tok tong do di tonga-tongata tondi parbadiai alani i tapuji mai bana jalata sompa di bagasan habedionna marede maita. Daging sando miliki Namangarsa hitok tandini Paluama O Dewata. Kami mata paraki, bataki, nagogoi, asasai kalu sude musumi, bataki, nagogoi, maka tidak kontok tonggo armi, masa malu wapar dosa disi. Asa dijakon Tuhan tamai debataki nagogoi. Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni tondi perbadia na tumo palangi dot tanoon. Amin. Songonon ninna tua Jehova, leonoku Tuhamu, roa nai baru, do todi nai baru,
tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala leonokku tuhamu roha namar pakilalaan. Jala leonokku ma tondikku tu bagasan ate-ate muna. Au do mambaesa asamar parange hamu di bagasan akka patikku akka hupupe rarutamu jala patubommu do. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Odo manundangi jala mengajari rohaniak kana porsea di atam. Marhite-hite ton di perbadia. Saya buhai ma rohanami asature parohonami marhite-hite ton dimi. Asa toktonggo dame rohanami makalasson agogon nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamu mapati ni debata di minggu sadarion imana tersurat di Rom 8 ayat 12 do 14. Ope aleya kadongan unang behamu mangaduk di daging marparange marguru tu daging ay nasa natinugion di tondi ni debata akaido anak ni debata ido sahatna atong rak mangidugugum haita tutuhat debata ale tuhan debata sai pargugui mahami mangulau no batu patini. Amin.
topoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Ginjang hodo na patupaon asesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaulangan nirham. Saya si marham dihami akan na mga sakod dosa nami. Saya sahapi matuha bagasan rohanami asesan ni dosa nami leo matuhami tondim na badiay asa unang ganggu rohanami di asi ni roham alay asa hot rohanami marhaposyaon lao manggutatpon nasa dosa doho roha pertibyon asa upasat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan di dosa. Songos sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehova. Tung na solomodo raku mida hamatean di parjahat. Nalomodo raku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Asa ngapom ma di debata na di ginjang. Amin. Tangion mahatan di debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di sada musa opat ayat 10 pitu sahro di ayat 26 dungi sapur masih kain dok jolmana jadi gabi-gabian maibana jala di tubuhon ma sian dungi dibuka masada sosor di baema goarni sosori hanok mangiuton gowarni anak nai. Dungi di tubuhon si Hanok masih irat. Si irat manubuhon si Mehuyael manubuhon si Metusael. Si Metusael manubuhon si Lamek. Alay ang go si Lamek dua dojolmana dibuat gowarni nasada si Ada gowarni napaduahon si Jilla. Dungi di tubuhon si Ada mas si Jabal. Ibanado opuni sude akan namangingani undung-undung doot na Martina. Ia gowarni angginai si Jubal. Ibana do opuni sude akka si piltik kasapi do sordam. Si Zilape di tubuhon do si Tubal Kain. Pandeni sude ake si Pauli Tombaga dohot bosi. Ia ibotoni si Tubal Kain si Naemado. Dungi ni nasilame matujol manai na duwe si Ada do si Jilla. Bege hamu ma suarakon hamu ale jolma ni silamek pinggol hamu ma tersokan. Sai nabunuokku do sada bawa ala ni bugakki jala sada doli-doli ala ni bosarhon. Ay mulu pitu hali abulon ia si Kain. Ikon 70 hali abulon agosilang. Dungi sapur masih ada musedok jolmanai. Jadi di tubuh ma anak sada. Di bae ma gowarna siset. Ay nunga disuluk ko di bata tuau sada tubuh na asing. Sikat ni si Abel na binunu ni si Kain ninna. Tubuh ma dohot anak ni si Set sada. Di bae ma gowarni si Enos. Tujui ma dipuka halap pajau-jau guarni Jahoba. Hima sahatna
Martua do akan ato mangion hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Plasma rohatani tuhatade bata. Plasma rohatani tuhatade bata. Plasma rohatani tuhatade bata. Karoroani hagogoani. Arasi rohado Jehovah de bata. Arasi rohado Jehovah de bata. Arasi rohado Jehovah de bata. Arasi rohamana hitao. Tahatindakon maha porsiaw tay, songon nahina tindakon idongata sa porsiaw di sandok portibion, rak may tamandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguna suatu tulusan, na tumopalangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, iman atinubuon di si Maria, nagabegabias seton di parbadia, anrorak suabubuan. Ido tuata na tumaon na bernit di paungan ni silatus na mati terpajal do ibana di au penursilang na tua tubanotoru dong ditanom na mulak mangulu di are patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di badal Jehovah amanai pergugun aswa tulusani di si ba ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsea di tondi parbadia jala adok sada huria na badia huria to panala Kristen akan na badia do dia sandi dosa do dia tayi naman do mula mangulu sogo daging halak nang mate do dia muluan na surasuda. Amen. Cor metamorphois akai.
Gor Sekolah Minggu HKBP Bandung.
Shalom. Warta jemaat di Minggu Pentakosta Parjolo, tanggal 24 Mei 2026. Nomor sada, Parningotan Ari Hasasaor Nitondi Parbadia Manang Pentakosta. Sada Sadarion, Minggu tanggal 24 Mei, Ima Pesta Parjolo, Parningotan Ari Hasasaor Nitondi Parbadia Manang Pentakosta Parjolo. 2. Marsogot, Senin tanggal 25 Mei di Patupa Huriatado, Pesta Paduahon, Parningotan Ari Hasasaor Nitondi Parbadia Menang Pentakosta Paduahon. Marhata Batak, masuk pukul 10 waluit, maringanan di gereja. Pinabotohon ma tu sude ruas, nangkor ni kategorial dohot wik asa Roma mandohoti pestai. Nomor 2, Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason, Tikting Parjolo, Immanuel Friwanli Panjaitan, anakni Amata Saud Panjaitan, Tubuni Inata Sintua Nurhayati Borutarigan, Ruas Wik Sarbuncip HKBP Bandung Resort Bandung. Dohot Gita Angelina Borutarigan, Boruni Amata Yosia Barminta Tarigan Nahinan, Tubuni Inata Rospida Boru Ginting, Ruasni GBKP Bandung Timur. Nasida Nunga Manjalo Partupolon di hari Sabtu tanggal 23 Mei di Gereja HKBP Bandung Resort Bandung. Pamasu-mason di hari Sabtu tanggal 6 Juni pukul 7 di Gereja HKBP Bandung Resort Bandung. Nomor tolu, Pangebaton Huria. Di Parmingguonon Rodo Mangebati Huriata paduan suara metamorfois sian Sikola Minggu HKI Dame Bandung. Laos papungu pelean tujolo dohita, lao mangurupi nasida, tu ulaon konser di September na naengro. Pasahaton puji-pujian do nasida marhite kor. Parhalado dohot ruas HKBP Bandung, pasahaton mauliate di siala pangebation dohot pakobasiona. Nomor 4, ulang tahun paopathon dohot Pesta Huria HKBP Majalengka. Sadarion Borhato Pandita Resort dohot seksi lansia ni Huriata mandohoti ulang tahun paopathon dohot Pesta Huria HKBP Majalengka Resort Bandung. Tatangiakon ma anggiat mardalan dohot denggan ulawani. Nomor 5, pendanaan Pesta Huria. Domutu pendataan Pesta Huria Sadarion di Patupado Basar Nani Parade Wik Antapani Arcamanik dohot Wik Bypass Timur. Minggu 31 Mei Nanaengro Ima Wik Dago dohot Wik Malabar. Lasma Rohata Makariburhon Ulawani. Nomor 6, Pekan Olahraga Ama. Lao Paulihon Parsauran ni Akka Ama, Seksi Ama HKBP Bandung, Patupahon Pekan Olahraga Ama, Marhite Catur, Bulu Tangkis, Nang Tenis Meja. Mamuka sian hari Rabu tanggal 27 Mei, sahatu hari Selasa tanggal 10 Juni Nanaengro. Paraloan Catur di Patupa di hari Rabu tanggal 27 Mei, maringanan di lantai dasar Gedung Rukan. Pinangi doma aka amane wik lau mandaftar marhite sintua wik nabe. Nomor 7, pembinaan guru sekolah minggu dohot calon guru sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 27 Mei pukul 8 maringanan di HKBP Bandung Timur di Patupa Distrik Tado pembinaan guru sekolah minggu dohot calon guru sekolah minggu.
Borhatdo 10 siahalak utusan ni Huriata mandohoti ulaoni. Didongani sude parhalado nagok tiki. Tatangyakon ma anggiat mardalan sude ulaoni. Nomor 8 seminar tokoh Alkitab. Punguan ina solapide patupahon seminar interaktif dohot topik jejak kasih dan iman para teladan tokoh Alkitab. Na pinasahat ni psikolog nang Parhata Karisten, inang Yovita Darmayanti Eli. Aka ina namarumur toru ni 55 tahun, dohot ianakonna asarentama mandohoti seminaron. Seminar dipatupa di hari Sabtu tanggal 30 Mei, pukul sia sahat pukul 12 WIB, maringanan di Gereja HKBP Bandung. Pendaftaran marhite nomor WA tuinang tria perangin-angin songon natar surat di warta jemaat. Nomor siap pagelaran buku penerbit BPK Gunung Mulia. Di hari Minggu tanggal 31 Mei nanengro, dung sipul parmingguan pukul 10, pukul 7 dohot pukul 10 WIB, penerbit BPK Gunung Mulia, patupahon pameran buku. Akar ruas ni Huriata, Pinangidoma, Asapari Burhon, Pamerani, Uhud Manuhor, Lau Pabakiton Parbinotoan, Nang Roha Lomo Manjaha. Songoni matikting di bagasan mingguon, tuhatama nama masu-masu. Sonari tabegema video, soso domu, tu pesta huria. Shalom, Horas, Bapak Ibu jemaat yang dikasihi Tuhan, mari kita bersyukur atas segala kehidupan yang kita terima. Dengan penuh rasa sukacita dan bersyukur, kami atas nama seluruh perhalado dan panitia mengingatkan kita kembali melalui program mulia kita sekaligus ulang tahun gereja kita ke-91 tahun di tahun 2026 ini. Kita akan mengadakan pesta mulia sekaligus ulang tahun gereja kita dengan berbagai program dan kegiatan sekaligus mengumpulkan dana untuk program dan pelayanan di tahun 2026 ini. Adapun tema pesta mulia kita tahun ini adalah dari 1 Tawarik 29 ayat 14b. Sebab daripadamulah segala-galanya, dan dari tanganmu sendirilah persembahan yang kami berikan kepadamu. Dengan subtema, mari kita sukseskan pengajaran iman di tengah keluarga, agar setiap keluarga penuh sukacita, bersyukur, memberi persembahan bagi kemuliaan Tuhan, agar hidup kita diberkati. Adapun kegiatan pesta itu akan kita laksanakan pada Minggu 28 Juli 2026 pukul 8.30 sampai dengan pukul 16.30 WIB. Dengan rasa syukur, mari kita dukung dan sukseskan melalui doa dan dana yang akan kita kumpulkan. Tuhan Yesus memberkati. Horas, horas, horas. Dalam rangka Tahun Pelayanan untuk Keluarga dan Tahun Pengajaran Iman dalam Keluarga, Ina Solafide HKBP Resort Bandung mengadakan seminar interaktif. Tema seminar, Jejak Kasih dan Iman. Ibu adalah orang pertama yang mengajarkan anak dan mewariskan didikan iman kepada anak. Melalui teladan Alkitab, seorang ibu dapat mengenalkan karakter yang terbentuk dalam seorang anak sehingga bertumbuh dalam iman dan menjadi pemenang dalam setiap tantangan hidup. Pembicara, Yovita Darmayanti Eli, SPSI, psikolog. Seorang psikolog dan pembicara Kristen. Seminar ini akan membahas pendalaman karakter yang terbentuk dari sisi Alkitab dan aplikasinya dalam kehidupan
kehidupan sehari-hari untuk ibu dan anak dalam menjalin komunikasi yang penuh kasih. Segera daftar. Ayo ibu-ibu muda, ajak buah hati Anda untuk mengikuti seminar ini. Cor Ina Sola Fide.
Kornaposo. Nama
Tapuji matuata, marende mahita asya bukwede nomor 645 ayat sada do udukna. Jalata pasahat ma pelia sada a do sada b. Romaho para siroha, sai pagirgi rohako, mangendehon dengan basa, milehon budiawo, tiroku masuruan, mangendehon sangat puji aku, oh Jehovah, partanoba toaki. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha.
Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Damang dainang hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata tongon di minggu Pentakosta na parjolu sadarion. Ima sian buku di si Paulus tuhuria Korin na parjolu bidu 12 mamuka mesia naik tolu rodi sahat ayat 10 sada tongonom medok di sita pai huti hukmah di baheni hupapoto humma tuhamu daktar bahen halak nama katai marhite tod di debata mamurai Yesus jala holat todi jala holam marhite hite tod di perbedia do targoar Yesus Tuhan regam do para sinur hauni alai sede do todi regam do ulaun di huria alai sede do Tuhan regam do hagogoon alai sede do di bata nama korhosa di bagesen sesudinei alai laho manupak do di basa-basahun jala di pataridahut todi tugaduk ai tuna sedaon di lehot do marhite-hite todi hata habisuhon alai tuna sedaan hata parbinotoan marhite-hite todi nasa sedai tuna asing muse haporsiao di bagasa todi nasa sedai tuna asing huaso elupon di bagasa todi nasa sedai tuna asing gogo patupakon halongangan tuna asing panurirangon tuna asing namanya deregam di todi tuna asing muse makatakot di hatana liban tuna asing pajojorhon parhataani alai saluhut nai di patupa todi nasa sedai ayasing-asing B disagi honi tuganup guru lomoni rohana ima sahakna kadamang dainang kuria nakina kolongan ni Tuhan Yesus Kristus obat kita mulak muse tongon diari na pinerbedian di mata makalason seda ulaun na bolon di tonga-tonga ni huria ima pesta Pentakosta pesta Pentakosta mamestahon hasasaor ni tod di parbedia naro tuaka sisian ni Yesus molotajaha diturpuk di kisah para rasul manang ulaun ni apostel di biduduai tuk takas dudisi songodia haroron itu di perbedia ima mardongan alugo dohot nala-nala niabi manonggopi akasisiani laos markiti sianima ojak ni kuria na jului alani ramang dotama kainang tongomma diturpuk tes darion digurit to si Paulus ma tuhuria Korin taringot tu ulaon pakobasion di tot di parbadiai akadia do rumang ni ulaon di tot di parbadiai alean do raksotusi ikut takas do botota taringot tu huta Korintuson ia huta Korintus ima sada huta naribur jada pusat pelabuhan terbesar hati hai
Jalabu tardok huria na tarpasu-pasu do huria korin. Alagok disi akka naboy patupakon talenta na meragam na pinasakat ni Tuhani tutonga-tonga ni pargulun ni Jolma. Gudang akka ulaon-ulaon na dipatupan ni Jolma di huta korin. Alani do huta korin kota na maju, kota na politan. Alai di kamajuan ni kotai masa madisi akka parbulat-bulaton nagabe cenderung tugijang ni roka pati bohon hadirion audo malo audo sangap audo ungadongan audo nomora audo akalan nasing neng jalada Holland ada di si tak donang tungolu ni huria manang hidup rohani ala di perhatu tunasida ia hadirion ni naboi marhata sileban berbahasa roh, itulah yang hidupnya rohani, itulah yang paling baik, yang paling bagus, yang paling tinggi hidup rohaninya dari semua yang lain-lain. Ujungnya gabe terjadi mah pengkotak-kotakan, pengkastaan rohani. Gudang mah na merasa minder, gudang na merasa power, jungna dangadong be hadomuan. Amang do tama kainang se situasi ima Roma si Paulus manuratot tunasida dalata kaspa botohot tunasida ingot tamuma uju sodi saori sodang nihatani debata barita naulii hadiriomu na pinarguguan ni tot diparbadiai dihagula podo anggo ngulumuna parsobau muna pe tu parsobau ni akan amate do parsobau muna pe tu parsobau ni akan berhala do dak tertuju parsobau muna tu namangul ima dipaingot to si Paulus alani i dilo si Paulus mah dangarong natalup makatahon taringot tu Yesus naso si balua moloso tod di perbedia nasongkop di bagasan ibana dangarong natalup madokon Yesus si Tuhan Kristus moloso tod di perbedia namang guguy kon ibana pabotohon ibana majuhon Yesusi Kristus Tuhan. Naik pabotohon si Paulus do kata kasonna bahwa Kristus Tuhan do ibana do tapu ni sudena perdalanan di pernguluan ni hajol mota ibana do hapatianna ibana do ujungna laos ibana do ponana ibana do alfa dan omega dia adalah awal dan akhir daripada kehidupan alani mamang do tamakenang huria na hinaolongan itu atas Kristus duk takas di papotoko si Paulus taringot tu hadirion di Yesus di parngoluon di tod di parbadiai na papotokon
ia Yesus ido Tuhan laus yakadirion na duna berbaga-bagakon hasasaor di tot di perbadia tuganup parngulunon ido emak ia tot di perbadiai tot di napinasahat ni dewata tungolu ni ganup jolma na porsea laho mapargugoihon tot di ni dewata tot di perbadiai dilehot tu jolmai asa tahu ibana majamoton hadirionna jala tot di penghibur do dada ton di katahuton dada tot di nababiar-biarkon dak tot di nalaho bangulahon ulaon naso marture tulomoni roha di debata asalan ino hatakasan ni perbaritaon di si Paulus tuhuria korini pabotau koddo nasa nama mula tingolu ni diri nasa diri totu sahali dang di bagasan ibana be tot di dibata alai nama mula di bagasan hadirion ni ulaon na pinasahan ni debata ima na mangulu di bagasan penggerakan nito di parbadiai ala niaka ala ulaon nito di laho menggerakko kita do asalam tubuh magodang dalam perbuih jala ulaon nito di perbuih kodoi imana di Galatia 5 ayat 22 holong di roha, lebas di roha, habengeton, habasaron, dohot, na berbudina penguasaan di diri. Ido ulon ditoti. Asa di sido di babotohom mapakor khodo ulon ditoti di buena asalan ini digiot dihagioton diharohahon ngolunya kana porsiai naing patudu ngolu ni todi asa marhasa daud nakpe meragam-ragam ibana akka perbueni todi meragam-ragam ibana akka pangulaon ni todi alai naik patupakon hasa daud dan gabe tuhagi jangon ni roka ido na ipengidokon alani ido amang dota makenang kuria na hinakolongan ni Tuhan Yesus Kristus tuktakas do padolor undi turbukon naktuhita di partiket tan waingon ala hasasaor nito di perbadia ima haojak ni hajongjongan ni huria na berjulu dangadong hatalupan ni akka sisean ni Yesus laho mangulahon akka ulauna moloso naniojar nito di perbadia ibarat kita mah uju dinamoding Tuhan Yesus di benar silangi tahu tak doa kasih sianna mebiar humitir alaniaka ala mebiar nasida dihasogohon parngulun nasida ulaun nasida akka humaliangna tarlumobima
akan makasugohon Yesus. Alani biar nasidei gabe ganggu marokana sida dang adong bedina sida pos di roka. Lau keluar sejauh bina sida nunga biar. Unakko keluar sejauh membuka pintu di jendela nape dang barani. Alaniaha sotuk ko naida no seduru iberengan nonau itor diulah mendot bau naso suman narohana sida termabierro alani do tordak ko sude pitu do jendela ni akasisian di Yesus tutup HP di naso panagaman dinanin halupakon niya kasisiani buah-buah dibaga-baga ni Yesus babuah di hari patuluoni nekebakit di mana siya kamatiani disima ipatuduhot dirina tuak kasisian mulai ma jupang dinasida kepercayaan diri jupang ma kepercayaan diri dinasida tohodo HP ngarap doti tamu si Yesusi ngarap doti tamu si HP tu hatai HP ditinggal kumbamu se manakok matukat Yesus tu banua gijang itadik kumbana sida lamma biar situtu mana sida lamma biar situtu alani ido tonan itu Yesus tu nasida terus dipaingot-ingot lao makamu tu Yerusalem bongoti kamu masih ada di si perkutaani sordak mabek kamu sudah nasab itu dok jadela sebelum roh tot diparbadi itu kamu tutuma isordak masudi saya martanyangi mana sida saya maredei mana sida ada orang soro tot diparbadiai sadi hari doroon adiga doro baga-bagon sau do daung do saya lulu maro kalau pikiran nasida Roma tot diparbadia saor mato kasisiani tot diparbadiai naso pinagaman di rohana sida kasa saor di tot diparbadiai tu parngoluon ni sudia kasisiani dina meregam do HP terjadi meregam do kasa saor di tot diparbadiai tu ganup akasisiani iya tu si Petrus do si Yohanes dipasakat do tot diparbadia natalup na
Meregam di si lehon-lehon. Taboto bema cek kadiriota. Mana ni lehon di dewata tu hadiriota. Mana ni lehon di Tuhan itu kita marhite tontina. Tutudak sudah mamora di bahasa dewata. Tutudak sudah kami perpangkat. Tutudak sudah kita kami dokter. Dak sudah kita kami nasangap. Dihadiriun ni hatol maun. Alai ladop yak kana asing. Si lehon-lehon ni Tuhan itu kita diperguluta. Ladop yak kana asing. Isarane songono damang do tamak kenang. Orang masih ada huria patu pakon perpestaan. Marpesta masih ada huria. Jadi tongor dipestai mace uli majamita ni perjamita. Bagak dabubah. Jamita naking menarik. Mangulu perdagingon. Itorin na nombigi mah, ipuji-puji mah. Jalan naking ape musik nayati. Dabu tong mangulu perdagingon. Hisa pakilala amar goyang-goyangin na. Uli sude pestai penakim berdala do dengan jalan lancar. Ape dang di paratete honda sida. Babu adok sada ina na gunung minggu ro perjulu sehari. Tu garejai mangalap akka kursi ni gareja. Ipayes sudah kursi ni garejai. Dung ipayes martangyang ibana di kursi manangyakon. Tadok maju manangyak kok kuduleni sudah asa ribur reta ro akarius di huria marsob batu de bata di bagas joroi. Dak darida memang inatau. Dak darida di duluan. Alani itu orang diboto colmai udah nai. Asalan itu emang datang kenang jojotat dok kita. Dang mamereng ulaun na met. Dak kata perhitukon ulaun nyak kanawani na meti. Na saya perhitukon na tapa bereng-bereng ima ulaun na dituluon. Na darida. Ape sada tikki Roma musi perjamita. Marjamita may ban. Akamang do tamakenang. Huria na tarpasu-pasu do huriat tao. Alai tarpasu-pasu huriat tao dada ala di si perjamita. Dada ala di si parmusik. Dada ala di si paredde. Tarpasu-pasu huriat taon ala torop siak kita na mangulakon ulaon na buni na hinaholomokon ni debata. Ino ba tarpasu-pasu huriat taon buni do ibana daktari do ibana dang nal ibana dakka diperhitungkan. HP alani idum bain gudang. Rotorop halak. Merpersoran di ibadah per minggu ini. Nasu panagaman di akan adiba. Isarani si songoni do amang dotamak kenang. Meregam do ulaun ni todi. Meregam doa ke ulaun-ulaun na pinasakan ni Tuhan itu gadup pita. Meregam. Alain-alain do kita dibagas kasadaon. Tong manaili kod dok paki na meti.
tong manaili ko depan naso binereng di mata tai ale tapak kilalakon. Ikut tapak kilalakon. Alani do museben na do si Paulus. Nung nga di pasakat tu kita saluhuna. Nasihat tot di parbadiai. Dia kena merega mi. Nung nga di pasakat. Dede to holat tu diritai. Ale kodohot dunang. Tu akan asing ne. Ikon sededo tu dena. Unang adong gawe kegagalan di tengah-tengah ni ulaon ni tot di perbadiai. Nabudari macet tung riburdo kota Bandung. Hari buronna kebetulan kami natwari ijoloni garejon teriakan suara menganggungkan Persib juara. Dalam memulus maka kendaraan, motor, mobil dengan suara-suara yang menggelegar. Tung namaul do hami mudum. Ala kebetulan dikijang ingatan nami disuarai tetor tukijang itor mengelubi itu suarai karra. Di sini ini kami beratus macol mai menutupi kedeleni dengan kendaraan nah. Itu isi pangan, itu isi pangan. Dengan mercun yang merah itu, yang kayak api itu, bakal lagi Messi. Bersuara kon menang Persibin. Amang do tamak kenang molo tabereng majolo hamonangan di Persibi. Kira songonido persegini ulaon ni tot di Perbadia nama ragami. Persib tim sepak bola. Tim itu dibentuk dengan satu kesatuan dengan berbagai jurusan pemainnya. Adong goon si jaga gawang. Adong goon striker. Adong doon pengawal belakang imaj bek. Bek kiri, bek kanan. Adong goon penyerang kiri, penyerang kanan. Adong goon sisagi bola. Jadi sudah dilengkapi doi. Nama lengkapi oni se. Imana di guaranna pelatih. Didampingi oleh kapten daripada tim. Jadi pelatih itu menyusun strategina. Asaboi dengan moloholan si pencetak gol do dari puji-puji tingkat do dipuji. Alai dan gabi intini hamonangani. Molo sudeno pemain di Persibi si cetak gol. Namun kita monang dan mungkin monang. Ay gawe marsirapu sama sesama nasi dan non holal laho menggolhon. Ujungnya sudah gol. Alai molo mersagi do nasi dan sesuai dengan fungsina masing-masing. Tentu sehali mah terjadi mah kemenangan ini. Kemeriahan mana budari. Jalan nope tong dosongoni pawai menon, pawai besar. Merayakan kemenangan ini. Kan? Songoni donang pernguluan di Huria.
di tonga-tonga ni parhuriaon na pinaujat ni debata di huriat dah kami badungos ton narion jalan sadok huria doi nunga disegi pe ulaon ni todi laos ima ulaon ni huriai adong may bana koinonia adong may bana marturia adong may mana diakonia di koinonia pe disegi do aka ulaon na adong don tu sekolah minggu adong go tu remaja adong tu nafoso tu ama tu ina tu lansia songoni nang marturia adong do khusus tu musik adong do khusus tu pengajaran Injil songoni nang diakonia pe beragam dotong ulonna jadi ni beragam uloni sudah ikut sada dui asa une asa uli dengan usada du alani mamang dokter makaina naing nama kita batu luson jelas nirohat tetong di hari 20 lalu bulan Juli mardingok mahita di 10 tahun huriat HKBP Badungon laos marpesta huria talanima di bagasan hasadaw mahita marhite silehon-lehon di todii batu lusos silas nirohata bangulup pepasauton ulaw ni debata marhite huriata di tonga-tonga di Badungon HKBP Badungon asalam tarida tadi takas jaladai huriana tarpasu-pasu do huriata HKBP Badung tuhat tama masuk-masuk ita saluhutna di bagasak kasadaw mahita patulusus saluhutna akka sakap di debata nauk pinasaan na tuhita marsada-sada amin martanya kita mau lihat matokat di khatam nong marsaringan di tonga-tonga namin apa ngotok kami babua regam ni ulaon para sirokaon na pinasaan butuh kami hari ditodem di haragamuni dada gabi lahu patudukon haserakok kami alay naik tuha Daud do asa tulus na sinakapammu di tonga-tonga ni ganup parngulon nami jauh Tuhan nami kurajumi kami do dirion nami nagale nasa to naso hato lapak kami madelenya karir ni ngulu jalan manggulahon ragamnya kaulaon na pinasahap mutu kami di Asia nganon ala pangelan ni Portibion asup-asup na to kami nabuy do kami gabilam do siya kadiriom alani pargugui kami to kan go tod di kami pa asa markiti tod di mi kami boy maratur talu na perdalanan ni gulu nami tarlumobi maka pakobasyon nami di tonga-tonga ni na pinasamo to kami gabi takas kami Tuhan ditatap di ida sa luhut akapadalan ni ngulu babua akan ahinokokmu jalannya komro kami atau tutangamu apa sata minggu nami daging dotor di nami desa jumur na sadu sa pangalusyon nami asa tama kami hapuran ni paso-pasom marite Kristus Yesus martangyak kami amen. Marite mahita las disima patapa pungu pilet na paduakon dohot amplop tupak tu dongata tamueta naro apala do pason yen huria hakai Thank you.
doa tutup. Tatangnya ko mapiliata to pan di bata martangnya kita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haruan salu sile holeo na dengga do naso di besa na mauliutus. Upasa atay masinan lehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulkon harasaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marokanay marhiti-hiti tordim. Asalam butada kami gudang ni sile holeo mitu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de bata amanami naso tarasam do gudang ni silehol-lehom mu di kami todim na badia di lehokodo tu kami jolma sumonggopi kami na leaon na umargeido di lehoko tu kami jala gubodang doi sian Portibion doko sian pangisina sude ope mauliate marokanami jala pujon nami maho ale ala ni sude habel gaon do hamuliomu nau pinapatarmu tu kami. Saya lehom matod di parbadia itu huriam. Akan naolo mangihutot Tuhan Yesus Kristus. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatok tong kami. Mian dibarita naulii. Aletod di parbadia, saya pasada mahuriam. Napi na pungupungumi. Asa masih jaloan, jala masih aholongan. Songon akar ruas di daging di Tuhan Yesus. Sodangi jala patiur rumah kami. Asa hutada kami akadosa na balga. Doho na memet. Sipa sidingon nami. Saya buas mako manesa dosa nami. Asa labadia jala ibaru kami ganupari. Asa terbaik kami sahur di bagasan huria na badia. Nasa sadai. Saya odihon jala padomu kami tu amai. Asa pos rohanami madok. Amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Saya tabai si lehol-lehol tuhuria. Asalam gadda toropnya kapar barita nauli. Doho pangajari. Doho para siniroka. Nama meritakon habal gomu di Portibion. Saya sodangi. Jala pasu-pasu sudah parpunguan di kala Kristen. Di gereja. Di persikolaan. Nang di bagas nabi. Asa tahu nasida saor. Tu parpunguas sugut. Saya sungguli akan terpudum, jala pargugui akan agale. Saya songgoti ma akan anain, dohot natakang meroha. Asa ditinggalkan nasida kata haton nabi. Saya parrohai akan abujok roha, jala apuli akan amarsak, dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa Portibion akan manguluiho. Saya tatak ma natargogot. Doho na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaw ni Tuhan Yesus. Saya ajari nasida marelus. Jalamiam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ni akka pangkonggomi. Panguhum dohot akaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida. Ari paruhumas sugut. Saya patugu haporsiaw nami. Asa toktong huingot tami. Naung se sa dosa nami. Jala buanommu kami Tuhan uluas sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di kami. Asa pos rohanami. Nang mangalak ke dagingon. Pangulommu domuse. Asa masuk kami marnida dewata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia makuarmu. Saya romah harasaumu.
Saya saut malau mo ni kami di Banua Tongon songon di Banua Gincang. Lehom matu kami sedar nak dua siapa hari. Saya madu saya naim songon panesanami. Di dosa dongan nomor 2 kami. Unak kami tugit pagujudan. Palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasat dame, jalo kamu mapasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti tuhat debata mahamu. Di sodako tuhat debata mabukina tu kamu. Jala asima rohana mida kamu. Di dopako tuhat debata mabukina tu kamu. Jala di pasor homma damena tu todem. Amin.